Careke dî diyar e ku gelek ji hevalê me li xwarê qeweta xwe nizanin. Yanî ji wayî ku bilfiil Colanî bû qewete ku Trump istiqbala wî kir, Ewropa uqubat serê rakirin û xilas bû hikûmet û sebitî. Heqîqet jî newlo ye. Warê heqîqetê jî ebeden newlo ye nîhaiyen û ev tiştê ku çêbûnî jî hemû jî tiştine piçûçik in û merhelî ne û lê dimeyzênin Ewropa û Amerîka û hemû jî heta ku kawê Colanî heta kîjan qonaxê karê bi wan re bimeşî. Taban weke min ji we re gotîn bi zimanê erebî û gelek û sê sal ez dibêjim Colanî emîlê wa ye û Colanî hatiye muxetetekê binefizênê ku muxetetê wî nakê bi ser ket bi ser ket û bi ser neket jî wê cih de jê xilas bin û wê şerekî di navxweyî de çêbê yekî herî herî mezin. Taban em lê dimeyzênin ino gelek hevalê me yê li xwarê wan nekê hatine xedeandin jî. Heqîqeten ez ê bêjim. Taban ev hemû nerînê min ê şexsî ne. Ê ku ez dibînim û ez wilo diyar dikim ji xelkê re. Çiqasî rast bê çiqasî ne rast bê ev ne wext wê xwe diyar kê ku rast e an ne rast e. Li gorî muraqeba me ji her tiştê ku li ser erdê çêdibê. Yanî beriya niha min gelek cara got û berî esasen ku heta Trump jî werê û berî ku Ewropa uqubata rakê û berî ku tiştek çêbibê min got Colanî nikarê berdewam bike û şer'iyê bistênê illa di riya Qesedê re. Û min got Qesed û ev gelek cara ez dibêjim Qesed karê wî nakê bike şer'î li Sûrî û karê wî nakê jî heqîqetê jî ino bifeşilêne. Û min diyar kir ino ku ev nafeşilî Sûrî parçebûne mecal tê de nîne. Ji ber xuta wanekê wilo ye. Ser esasê vênekê hatiye Colanî hatiye hûn dibînin niha bi Îsraîl re tîfaqa deynê bi Ewropa re bi hemûyî re muhawele dike bi hemû qeweta xwe ku muxatatê wanekê binefizênê ji bo ku bimênê ew jî ser hukum û ew nikare bimênê ser hukum di Sûrî de ji binî jî hûn dibînin Sê çar matorî wî yê sodolab hene û du matorî wî adî hene û du seyarê tertoqe pê re hene û dibêjinê de em niliam. Ê bela xwe bidê wana xweşik. Li ku derê çîk çê dibê ew grûpa virrt wê çi ne Helebê, ew grûpa wê çi Latqiyê, wê çi êdî Tirkê. Emma heqîqetel emr wew ne gelek nîne. Îtîmada wî neke hemû ser çi ye? Ser va mîlîşiyatê hana ye. Ê ku Tirka û xeyrî wana û xeyrî wana hemû kat muhawele dike razî kê. Yanî we dît evê geniya bo Emşa wana û Fehîm Îsa wana hemû kirine emîd. Ji bo karibê seyterê bikê. Û îtîmada xwe berda geleka ser wana ji ber qewatê wî qewatê wî nakê nînin hemû jî wehmî ye. Tiştekî wî na nîne. Bes bil muqabil. Hevalê me bi xwe jî dibê ededê me 120 bes derewa dikin. Heqîqet ez bêjim. Mefhûmê iştigaliyê derewa. Ji ber ku ededê we zêdeyî 250,000 esker jî heye. Ê Qesedê tenê bi hemû wa dihat û wana bi hemûyî. Û teqrîben 60 hezarê we 60 hezarê we esayîş jî heye. Û ji bilî evê vir de wir de jî yanî xweşik hesêb bikê 350,000 heta 400,000 eskerî we heye. Û taban sîlahê li cem wa jî sîlahekî yanî we bi xwe dît evê Helebî niha wexta me dengê wî danî çi digot û ew na. Te fêm kir min in qewertirîn sîlah cem wa ye. Cem Colanî ev sîlahê hanakê nîne û tiştek cemê jî nîne nîhaiyen. Îzan li vê derê hûn qeweta xwe xweşik nas nakin. Niha pirsek ji bo çi hûn ê niha wefda şiyêne Şamê? Hûn bi xwe jî zanin ino Amerîka not roj dayê de. Û Fransa şeş meh danî de. Û diçin û tên behsa ino lazim e Qesed bi wan re bikeve hikûmetê de. Teyb ew hikûmeta hanakê pirsek. Ku hûn nekevine nav dewa û wê çawa çêbî di nezera Ewropa wana de. Lê ey esbab hûn derxin wela pê me pêk nekir, wela çê nebû, wela keza. Teyb ji bo çi haliyên hûn ê wefda şînin? Bes sual e. Hel ya tera hûn mehtêcî wî ne an ew mehtêcî we ye? Wextê wanakê çûye Şamê henekê xwe bi wefd dikin. Çi dibêjine wana dibên ha wextê me bo nîne em bi we re rûnin. Ê mehtêcî wexta ew in ne em in. Ka bisekinin heta roja lehdê em ê nûka we bînin. Ji we re dibêjin heta roja lehdê nûka em ê bi we re rûnin. Esasen gereke tu wefdê wan neçûbane, ne îdara zatî jî û ne wefdê kurdî jî. Jixwe wefdê kurdî hê neçûye yanî. Beriya niha jî me gotiye, me gotiye wefdê xwe çêkin û hemû tiştê xwe hazir kin û li Qamişlo rûnin. Bila ew werine cem we. Ev ew dûv we bikevin bêjine we ka em bi hevdû re rûnin, ka em mesela hel kin. Kî mihtecî bitrolê ye? Em an ew mihtecî bitrol û mazotê wana ne? Kî mihtecî avê û kehrebê ye? Kî mihtecî genim wana ye? Yanî ev tiştê ku çê dibê ez fêm nakim bi rastî. Ev zeîfbûna hinakî sebebê wê çi ye? Sebebê wê hûn çima baweriya we bi nefsa wan e wê nayê? Ez tiştekî ji we re bêjim. Serok Abdullah Ocalan pênc şexsa tenê pê re bûn. Pênc şexsa tenê ha di ewla wê wanakê de. Xwe dewlet hesêb dikir. Xwe wilo didît ke dewlet hûn ser kîja rê dimeşin. Bes sual di vir de. Çima baweriya we wilo zeîf e? Çima hûn baz dine Şamê? Qey ji bo mensiba ye yanî meselen? Ji bo mensiba ye yanî mesela hûn baz didin ji bo ku hinek hene grûp in di nav we de cehna xwe çêkin. Ez ê heqîqetê bêjim. Heqîqet jî wilo ye. Mana tu grûp in di nav we de hene ev grûpê henakê ne ser esasê fikirîne we ser mesalihê şexsî ne. Û ev tiştê henekê gelek xirab e. Mefrûda hûn esasen li Qamişlo rûnin, wefdê xwe çêkin, hudûdê xwe asê kin, îhtîmamê bidine eskerê xwe, ededê wanakê zêde bikin gelekî, bêjine alemê bê werin, heta bi van miletê Tirkiyeyê di nav we de wana maaşê wan zêde bikin, wa bixine nav xwe de, tedrîbata bêhtir bikin û bihêlin ji ber ku şerekî Pêşiya we heye, pêşiya we heye. Yanî di baweriya we de wê Colanî heqatê we wexta vê rengê hanakê hûn çin bi rengê sivik. Wexta we bibînê hûn wilo sivik in û hûn dû vînakê dikevin û baz didin ti mafê wilo gelek qewî nadê we ha ji bo hûn zanibin. Yanî îro tesrîhatê Mamoste Salih Muslim bi rastî ji şanaziyê bû. Wexta wî digo em ne'mel cahiden li tehwîl Ebu Muhammed Colanî ila Ahmed Şara. Heqîqeta di va tesrîhatê wilo de û teserufatê we de diyar e hûn grûp in. Û heqîqet wilo ye. Qismek ji we bi rengekî îş dike û qismekî dîtirkê bi rengekî dîtirkê îş dike. Qismek ji we xwe şik fêhm kiriye û qismek ji we fêhm nekiriye baz didê. Ev ne ne Beşar el Esed e ha alif fikra ji bo ye hûn zanibin. Beşar el Esed çû. Û heget zanna we de ye ê ku hê hukmê Sûrî dike ev na weke Beşar el Esed e û ji ber şer'iyeta wî heye û em ê zû çin û em ê xwe gihênê de û keza hûn gelekî şaş in. Hûn gelekî şaş in. Û heger we fêhm bikiribê wela Serok Abdullah Ocalan gotiye ino lazim e em riyê aşîtiyê û ewna Serok Abdullah Ocalan ti carî nabêje here xwe bavêje. Hemêza wan e. Na. Erê di riya aşitiyê we wina bes bi rengekî serbilind. Ne bi rengekî tê herê tê pey wa kevî. Çî wehê hûn bi xwe bixisirin. 14 sala hûn vî wed'ê hanakê de ne û wed'ê we yanî ji tevaya Sûrî xweştir e. Heqîqet. Û nift destê we de ye, hemû tişt destê we de ye, hêzê eskerî destê we de ne, qeweta dinya hemû çavê we li we ye û mihtêcî we ye. Hûn diçin. Sualeke niha ku ez terh dikim ser hemû kesî, Colanî xera bû û şerekî di nav xweyî de çêbû. Sûrî wê îtîmadê ser kê kê? Dewletê xerbî mesalihê xwe û Ferensa û Brîtanya û Amerîka wana wê îtîmadê ser kê kin? Ekber xeletiya Hûn bihêlin Colanî bi ser kevê. Ku we hişt Colanî bi ser kevê hûn bûne ê duduwa ji dêlayê yekî û îtîmadê berdine ser wî. Fêm bikin ez çi dibêjim. Miletê Kurd. Wexta tu wî bi ser bixê û tu wî bikê şer'î û tu qewetê bidiyê de û tu wê pêş bixê û dewletê dinyayê lê meyzênin no ew niha şer'î ye tera hûn ê bine ê duduwa û kêmtir jî. Wê wextê werin bêjnewa va hikûmeta şer'î jî çêbû îtîmad bêhtir ser wî ye jî û ew bû emîlê reqem yek. Ez vê derê ne mefhûmê emaletê tewhan ez dibêjim na. Em Kurd muşkileke me heye. Muşkila me dizanî çi ye? Eno em gelekî rast in. Û em di wecih de ne û em nizanin derewa bikin û ev ne ne siyaset e. Û ji ber wilo daîmen em dikevine pirsgirêkê gelekî gelekî mezin de. Yani ki meyzênê heta ser mustewa TikTokê û weşana. Miletê Kurd derdikeve hemû tiştî bi heqîqetê dibêjî. Nizanê siyasetê bileyzê. Di çavê yekî de dibê tu dijminê min î û di çavê wî yê dîtirkê de nizanê lef û dewranê bikê. Û ev niha siyaset newlo ye ha. Dewletê dinyayê hemû ka bi derewa çêbûn û bi xap û hîla û fenna çêbûn û bi mesaliha çêbûn. Û heta hûn bi vî eqlê henabin, elemê hemû kê henekê xwe bokê. Çima? Ji ber hûn rast in. Hûn rast dimeşin û bi rastiyê hûn ê we gihêne qonaxekê dûv re lazimiya we namînê. Dûv re lazimiya we namînê heqet. Careke dî ez ê vêna cumlê kerrînim gelekî gelekî muhim e. Ku we Colanî kire bi qewet û di destê we de ye û we Colanî kire şer'î û Colanî bi ser ket, tinebûna we ye. Tinebûna we ye ji ber ku Amerîka û Fransa û Brîtanya û dinya û Xerîc û Tirkî û hemû ji wê bê îtîmada wê nake ser Colanî lazimiya we nema. Fe ji ber wilo divê hûn zanibin siyasetê bileyzin. Ê in giran hûn bin. Ê hûn qebûl nekin bi çi mafî bidine we wewna. Di zanna we de wê Colanî ji we re destûra çêkê wê wexê tê de alesas. Gelek însanên hene di dinya û dinya hemû jî wilo ye. Nefsa wa zeîf e. Yanî keda miletekî kamil. Û tedhiyatê wan e û ewqa şehîdê wan e karê ji bo kursiyekî û mensibekî li boşê bixî. Û divê hûn nas bikin wa însanê di nav xwe de. Wa însanê di nav xwe de hûn nas bikin. Ji ber ku grûpin hene li gorî niha ez muraqebê dikim we dimeyzêne me ji vî tesrîhatê û ji vî alî û ji vî alî grûpna we hene dijî we dikar dikin. Bi heqîqet jî. Û grûpnî herî mezin in di nav we de di rêxistinê de. Û niha nav werine gotin wê teqîn çêbê. Çilo tê behsa filankes û filankes û filankes kê. Di vê rêxistina ha de ev tiştê ha nakê nîne. Di fikrê Serok Abdullah Ocalan de me tiştekî tenê fêm kiriye. Di xeletiyê li ku dirê bênê divê ti teliya xwe bavêjiyê de. Lê ev xelet e. Û ev fikrê ha nakê nîhaîyen ne hûn pê re dimeşin û ne we fêm jî kiriye. Çinkî di vê rêxistina ha de mesalihê berjewendiyê şexsî wanakê muhim bû. Çû serê çiya ne li hêviya meaşa bû. Û digiha wana û ewqa ket dikir û ne li hêviya kursiya bû ku bidinê dil wê derê. Û zanîbû serê sedî 90 jî û 99 jî wê bê şehîd. Ji ber wilo ez bi hêvî me hûn li fikrê serok bi xwe vegerin. Hûn gelekî ji xetê derketine. Ez bi rastî dibêjim. Bes dîsa jî em dibê yalla wê meşê, yalla giha ber dev. Bes em lê dimeyzênin teserufatê we hineka ji we û çikê we û ewna ne di cê xwe de nijbinî. Kî ji we xwestiye hûn çi qadaxtê diwerî jî Fransî û Brîtanî û wanakê li we bê. Hûn nizanin siyasetê bileyzin. Heta Fransa jî ji we re bêje herin bi Colanî re têkiliyê bikin. Bê ser çava, mişkile nîne. Bêjine Fransa bê me jê re şiyandî heta ji me re bişiyênin û keza û ewna bila werî cem me ew. Hûn hiceta derxin. Bixine stoyê wî nada. Ne rasto bin gelekî. Ku Fransa û Brîtanya û Amerîka ji we re gotin divê hûn û Colanî li hevdu rûnin û ewna, divê tu bi siyasetê bileyzî. Heta welew ew nake ew ji bo mesalihê xwe wana dibêjin ew va tiştê hana. Bes divê tu ji bo mesalihê xwe bifikirî. Ne wana kê tiştek gote te xelas divê tu li gorî dewletê mezin ji wan jî bimeşî. Divê tu karibê ser dewletê mezin bi rastî derewa bikî. Çilo yanî bi rastî derewa bikî? Yanî derewê rastî li wa bikî. Derewê rastî çilo ne? Ez ê wefdê xwe şekilênim, ez ê wext pê xwim piçkekî, ez ê colanî bi xwe re şiyênim, ev wefdê me hazir e, ez ê mumateleyê pê kim û dûv re ez ê bêjime xerb ev ez hazir dikim ew ez li hêviya wî me bes ew nayê. Ew qebûl nake. Ew niza çawa kê. Dextê ser wî çêbê ji dêla ku dext ser we çêbibê. Divê hûn dixûta biqulbên ne aliyê dî. Van careke dî dibêjim ev nerînê min in li gorî ez lê dimeyzênim û li ragihandina dimeyzênim û siyasetê dimeyzênim û tesrîhatê wa dimeyzênim û na ez wilo dibînim. Êm ez wilo dibînim. Rast na rast ev na şolê şolê we ye. Bes bi rastî jî mo carna jî gelekî aciz dibê. Wefdê we Şamê çi dike? Niha sualeka. Eye însan aqil dinyayê de we wefd şiyand û ji diho ve li wê derê ye ew wefdê hana Colanî dibêje we min wext nîne heta roja lehdê. Îzen tensîq nebû. Îzen tensîq nebû. Ji bo çi wefdê we wilo diçe bi vê arzanîbûna hana? Ez bim ez ê wefd ji Şamê kişênim niha. Me jî wext nîne, em ê herin meham ne mehane, şixul ne mehane, ez ê weft kişênim, ê me Qamişlo, ez ê li hêviya wan kê bim û ez ê bêjime dewletê dinyayê me weft kişiyand, em li hêviya wan e, ewa istiqbal nekir. Û ez bim ez ê wilo kim ha ala fikra, heta ez ê min xeletî kir, ez ê xeletiya xwe selihînim. Dûvreya diduwa wefdê kurdî. Ku niha ku çê dibe. Taban pirsgirêk hene ev dixwaze ev bê û evê dî dixwaze ev bê û evê dî Tirkiyê dixwaze ev bê nav wa partiyê wa nakê de heqîqet jî ev e ji bo hûn zanibin miletê Kurd. Wefd divê însan ne ixtîsasî bin ne Elî û Celîyo bê û keza û sîkirtêvirê vê partiyê bê û ew bi xwe jî nizanibê du gotina û nizanibê bi qanûnê û nizanibê tiştekî. Wefd divê wefdekî ixtîsas bê, wefdekî ku qanûnê û mafê Kurda wanekî fêhm bike çi tê xwestin. Ne ji ber ku sekreterê partiyekê ye hûn ê wî nakêşênin. An hevalê rêxistinê ye sih sala beriya niha li serê çiya bû û keze bes ez ê çi çêkim ne siyasî ye. Camêr gelekî qewet bi qewet bû. Kadro bû, diraşte sîlah û jêhatî bû û keza û na bes ev ne ixtîsasê wî nake ye. Ev divê akademî her nevêna. Careke dî dibêjim ne in wê însanekî kadro ye hevalê we ye sih salê we ye 40 salê we ye lazim e ew herê na. Ez ê yekî ne hevalê xwe jî şiyênim ku ne hevalê me jî bê bes însanekî Kurdistanî bê welatparêz bê bes akademî bê. Lano ev na. Ji serbest nebî. Nisbetî ştara serbest nebî. Ew muxtasar vî meselê wilo. Ew şî wexta serbest nebî zanibê انه Reqa û Dêrezorê tarîxê xwe şik fêm bikin û Reqa û Dêrezorê erda Kurdistanê ye dovra bila herê û dovra ewnakî doktora bil ilm الاجتماع وەختا موضوعەکی بە علم الاجتماع هەبێ ئان فەلسەفێ هەبێ ئەزێ ئەول یەک دکتۆر سەربەست نەبی بم. ئەول یەک دکتۆر سەربەست نەبی بم و جێڕێز و احترامێ ژی gelekî jî اختصاصê xwe de بەس اختصاصê wî ye. ئەمە مڵەتی کورد ێ عاطفی. Ne yek معناته فهمانە بە هەموو تشتی ku derket ser تلفزیۆنە و ڕاگەاندنە ده دقة دفاع قضية کوردی کرد دشتغالیە خوش وونا خلاص معناته ونا اف ناجيرا انسان اختصاصي بالقانون الدولي ومستشار جيرا دفن. يعني دفي وفدك هبي مختص بالقانون الدولي وبشتواناك محامين دولي هبن قرابدن. واستشارة واناك بكن ام في نقاشتكن ام في ناكي نقاشتكن. اف ما في ملطكية افنا عليو وجليو وسربستو غيري وصلاحو ويهرني از بحثا خوشتكم يعني. افنا نا انساني عادي هرني ده وكذا ونا حتى ولو دكتور بي. يعني دكتور معناته زي دكتور كنسائية شين مشريات دي. اف دكتور بالفلسفة أنا دكتور بالسياسة أنا دكتور بالقانون الدولية. شريات دكتور بالنسائية جه قال لك شاطرة هذه كي ناس تكم. أمي ويشين أوش دكتورة. وقال لك زاني بيشتغلي. دفي إنسانكي خبرتاوي هناك بقانون الدولي هبي. دفي إنسانكي دساتيري دنياي خوندبن. وأف اختصاصي ويبي يعني بصالة. يعني مثلا دستور السويسري خوندبي، دستور الألماني خوندبي، دستور حتى إقليمي دولتي الشرق الأوسط وكا عراقي مثلا ثغراتها زانبي كذا. هري ويدري تدعوات شتكي دفيت تشتي مستقبلي حسيب كيف نقلتي خطرة. أفنان إنسان عادي وچن سروكي بارتيا سكرتيري وأنا ما في كرداين جبو كسمان قندرال واخن. نامامه. جحمو سروكي بارتيا كرداريا. هاجر. نكف كفو بكوت مثلا كولو قربانا چاوي تمنچا. جبركو كور ملاتي كرد حتى بيستي صالة وسي صالة تنا رحميني. خونا خفي قناغا هذا. خونا خفي جهة هذا كو ملطي كرد لعنتي التبيني حتى عمري تاهيا. خو بدا باش ببلا يكي أكاديمي خورتكي قانون خوندبي بلا أوهري. و إيتا كاري سياسي دا جهتا ديارة وخيائية. جبركو ايه تصبكو انتخابات شبن بارتيات دا كذا دنافا إدارة ذاتي دا تدعوى شبكي أف حقيتيا وحمو كستريا وفد كردي رجي دشينم ايكو بينافي خود كنا وفد كردي. ايكو نزانبي ايكو ترى ناصر بلنداية كما صنعها. ترى تي كذي مزبلة تاريخ دا. عين تي كذي چوبا تاريخي دا. تي كذي چوبا ديروكي دا. لها كوش مرة بيجن هرا باور كن ازي بين عزناچ لكن كجهاتي ترجمة جمع ببينن. جبركو چما مسؤولية كتاريخي تدهي الفر. از نمستعد منافي خو بخما چوبي ده بغلطيكي حتى ولو چقاسي الجهات يجيبه. دي سويدين سربست ونا هون ملتك عاطفينا. سربست نبي دكتوراه بالفلسفة جيريز واحترامي افتشتي هناك ان اختصاصية. افناد في دكتوراه بالقانون الدولي هرن. هناك سر راق هاندنا درت كفي دهتا قادفعا كردات كي معناته أو خدت علايا. Divê muhamiyê Ewropî ê îxtîsas bil qanûn duwelî çendeka ji wanakê bigirin û 10,000 dolara bidine wanakê piştevaniya lecnekê bike ya çê nîqaşê dike û dibêje wa ev mesele sexeraya ev na rast e ev na wilo bikin ev na wilo bikin ji bo musteqbel. Û ev sivakiya sivikayê hanakê ya ku tor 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 wafdekê çû Şamê û keza wanakê û niha li wê derê rûniştiye keza te fêm kir li hêviya wan e heta Colanî devî li derî li wanakê vekê. Tera hûn bûne weke ne kesê ha. Wexta Ebdulhekîm Beşar û Birro wanakê çûne li wê derê li devê deriyê Colanî sekinîn bi meha û ew derbas nekirin. Çi ferqa we ye niha ji wana? Sual çi ferqa wî wefdê ku çûyî niha li wê derê ye jî? Ji bo çi bê tensîq bê tiştek keza wa wina digihine wê derê piştî wêna dibêjine wa wela wextê wî nakê nîne heta roja lehdê ku mecal çêbû belkî em we derbas bikin. Ka ala esas îtîfaq heye lîcan heye yanî heta hûn generalê xwe wilo sevik dikin. Heqîqeten hûn General Mazlûm Ebdê wilo sivik dikin. Rêz û îhtîram jê re bes hûn wî sivik dikin, hevalî wî sivik dikin. Wî îtîfaq çêkiriye û keza wana bila ew ji wî re bişênê. Ji wî re bişênê ka wafdê te. Bes grûpatin te fêm kir ji min. Û her yekê dixwaze xwe bidê pêş û ji bo wî mesaliha. Ev heqîqet e. Haşt xeyîdî ev heqîqet e. Û ma ino di vê rêxistina hanakê de hemû ka fikrê Serok Abdullah Ocalan fêm kiriye ino çîkê şexsî û dewafîê şexsî li vê derê nînin. Ez ji we re dibêjim Serok Abdullah Ocalan pênc şexs bûn, pênc şexs tenê hingî ewla wêna wîna xwe dewlet didît. Ev nabûne dewlet xwe dewlet nabînin, xwe pênc şexs dibînin. Serok Abdullah Ocalan pênc şexs pê re bûn xwe dewlet didît. Ev na dewletên xwe pênc şexs dibînin. Xwe fêm kir ji min çawa ye. Careke dî ez ê dubare kim. Serok Abdullah Ocalan pênc şexs bûn wî wextî xwe dewlet didît bi dewleta re dirûnişt. Ê min ha dewletin xwe pênc şexs dibînin. Ev heqîqet e. Çima hûn gorî hûn dûrî wî fikirî dikevin? Dewletê dinyayê hemûkî muhtêcî we ne niha û niha hûn viyê hanakê bixine dewsa xwe de, hûn wî dixine dewsa xwe de hat re hûn wexta wîn hûn pê re tîfaqiyata niha zû çêkin û hûn wî bikine şer'î, hûn wî dixine dewsa xwe de û hûn têne dibin. Careke dî ez ê ji we re bêjim. Hûn wî dixine şer'î û hûn wî ne dine pêş ji ber ku şertê dinyayê hemûkî pê re ku bi eqeliyata re. Ka alewî wê çilo bina bi pê re wê çi kin? Ti carî çê pê re çê nakin. Esasen elewî meyzêna elewî elewî ne qiyada wa heye û ne lecneke wa yê heye û ne ştemî ne û mala wanakê xirabûyiye. Û çiqasî zeîf in jî ha. Heta niha pênc elewî negihane hevdu ku karibin lecnekê çêkin û mutaleba bi heqê wanakê bikin. Hûn zanin elewî ji we qewîntir in? Çima elewî ji we qewîntir in? Elewî ji ber ku şer'iyet nedanê de heta niha. Ji ber ku lecne çênekirin û neçûn pê re nerûniştin, Ku muşkilê hel kin bê va muşkila me û elewiya xilas û eqa muşkilê eqeliyata cem me neman. Ev şeref elewiya nedayê de. Ev şeref durziya nedayê de ala fikra. Hûn tenê dibezne Şamî. Xwe kuştine durzî wanekê wecih jî nadinê de. Wexta hûn wecih nedin û durzî û jî wecih nedin û elewî jî wecih nedin û newî ji ku eqeliyata ênê dora xwe ji ku necihê. Heqîqet jî gelekî sivik in. Êm ez wilo dibînim ha. Te fêm kir min. Ev e 50 carî qundira Hikmet el Hecerî mac dikin. Qundira Hecerî mac dikin bes ku pê bi wan re rûnîş. Û carekê rûniş jî gote we biqelen. Ku hûn irhabî ne. Kuro 400,000 eskerê we heye. Dirzî tev de tev de ededê we bi qasî eskerê ededê we ke milet bi qasî eskerê we dernakevî. Sîlahê cem dirziye çi sîlahe we hûne? Çilo Tirkiye sebeb? Türkiye sebeb çi ye? Türkiye bi zorê we dibe yani. Mane tu hûn emîlê mîtê Tirkan e. Wexta dibe Türkiye sebeb. Hûn mîtê Tirkan e yani. Türkiye izin dê we dibêje we lazim e hûn herre Şamê. Ne wilo ye. Careke dî Tirkê bila dewletê dinyayê zextê lê bikin ku ew we mecbûr bê werê aliyê we ne hûn herin bibezin. و hemû tişt xelet fêm kiriye bilaksa tereyê qewîn hûn in ne ew e. Wexta dewletê dinyayê zextê lê bikin ka eqeliyata ka keza û ew neke ew ê bezê cem we ne hûn ê bezine cemê niha. Şehadiyê jê dikin. Ev tiştê çêbûyî xeletiyeke gelek gelek mezin e û beriya niha me gotibû. Û ser weşanê jî pêşiya xelkê hemûkî gotibû. Min gotibû şera la yumkin û ti carî jî nabe şer'î ille di riya me re. Û heger em bixwazin wî ji Ebû Mihemed Colanî bikine şer û ev gotina min bû berê yê Mamoste Salih Mislim rêz û îhtîram jê re jî. Em ê wî kine Ehmed Şera û em bixwazin em ê wî vegerêne Ebû Mihemed Colanî jî. Bes lazim e dizanibê siyasetê bileyîzê. Çi qasî jî daxt bike. Çi qasî Tirkî daxt bike, Brîtanya daxt bike, Fransa daxt bike, Amerîka daxt bike. Erê ez wefdê xwe dişekilênim. Erê va wefdê min hazir in. Erê ewel şî bila damanata bidê min. Berî ku ez herime wê derê û ew na. Ez ê çilo çim mufawedata pê re kim û xutût el esasiyê muwafeqa serê nîne. Yani tu federaliyê dixwazî, bêjê de tu qebûl dikî bi federaliyê ez ê werim te re nîqaşê kim bil bîdayê. Dû re tefasîlê federaliyê em karin nîqaşê bikin. Mufewedat wilo dinyayê de çêdibin ha. Mebadi esasiyê hene li ser bê tê esasê wênakê muwafeqet bê û dûv re miho çê miho guftugoyê li ser we mebadi'a dikê. Ê ku îtîfaqîya mebdeî. Kes naçe mufawedata nake bi hevdu re. Yani ez ê niha mîsalekê dime we. Mîsala siyasî dinyayê de Ukrayna û Rûsya ye. Wexta dît Rûsya ku wê zîf bê mufawedata wana de mebadê ewelî ne weqand nehat Tirkî nerûnişt. Çi kir? Çû şerê xwe zêdetir kirin hal Ukrayna hûn dibînin. Û tehdîda Ewropa kir û çar pênc şirûta dî dijî pêşiya wanakê danî. Got ewa memnûa Moldava û memnûa Ukrayna û dewletê ku neketinî Hilfin NATO de ev dewlet memnûa bikevine Hilfin NATO de. Divê hûn îtîraf çar eqalîmê ku me birinî niha hûn îtîraf bikin ji me re ye. Ya ema şer wê berdewam kî. Çima? Û muhawele dikê niha çi qasî karibê pêş diherê erd bihtir bistênê ji bo yî mewqifê wê nake wexta werê li tewla mufawedata rûnê qewîn bê. Ji ber ku niha ku Rûsya rûnê di vî mewqifê ku ew tê de dît ku zeîf e. Ewel jî iqlîmekî Rûsa destê Ukrayna de ye û wa çar iqlîm qismek jê birine ne hemû ne kamil e. Her çar iqlîm jî ne kamil destê Rûsa de ne. Her iqlîmek jê cizek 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 jê birine. Ferûs dixwazin kamil bibin niha iqlîma û wî iqlîmê xwe yê pênca vegerênin ê destê Ukrayna de. Dovre em ê çin tewla mufawedata bi wan re rûnin. Çi Colanî heye ji xêra matorê du dûlab û ew Kilaşinkofê zingar girtî çi wa heye? Tiştekî wî nanîne. Zana we de wê werin şerê Şerqê Furat kin nikarin. Û çetê Tirka xwe ceribandin Sedat Şirînê di Qereqozan de. Tiştê ku çêdibe gelekî xerab e bi rastî ha û muz'îc e gelekî gelekî gelekî. Ji ber wilo gotina ewil min got, min got hevalê rêxistinê qeweta xwe nizanin. Mişkîla xibreta wan nîne, tecriba wan nîne, nebûne dewlet beriya niha. Fe nikarin karê diplomasî ke dewlet. Heta niha li xwe didin meyzênin û weke partî ne. Weke gerîla tenê li xwe dimeyzênin û ewna. Weke fesailî li xwe dimeyzênin weke bi erebî dibêjin. Xwe nameyzênin û dewlet. Yaw çî Cewlanî heye bes sual niha muesesatê wî hene. Tiştekî wî nîne. Wezaret terbiye heye û terbiye cemê nîne. Wezaret iqtisad heye û iqtisad tiştekî wî nîne. Wezaret dîfa heye û ceyş cemê nîne û tiştek cemê nîne. Wezaret quzelqurt heye û quzelqurt cemê nîne nîhaiyen. Êwe muesesatê we hemû hene, saziyê we hene, hemû tiştê we heye. Êwî tiştekî wî nîne, hemû wehmî ye, bi wehmî ye. Niha du şexs bi hevdû bikevin ewna hevdû dikujin, nîne ebeden. Ew mecmûa emn el amê 4-5 seyare ne û ji vir zîvirin û vî alî zîvirin û hat tedexul kir û tedexul kir vir de kir û ser elamê derdixin. Tiştekî wî nîne. Wele muesseseke tenê ka rexna ji qeydekê derxa. Ma ebir destî wî dine ji bo wî pera. Cewazat tenê derdixê ew jî ji bo wî pera ye. Ji ber ku pere serê hene. Û mîna û ma mîna ew nakê jî destê wa dine ji bo wî pera ye. Û tiştekî dî dest nîne. Ebeden. Kuro beledî nîne zibalê zibalê herin meyzên li Helebê ku bûye çiya. Çi tehaluf baetun ma baetun we wina. Divê tu siyanibê siyasetê bileyzê. Ez ê ser tehaluf jî leyzim û ser Amerîka jî leyzim û ser Fransa jî leyzim û min gote we derewê rast. Derewê rast hene. Derew hene bes rast in. Dikarê dikarê derewê bikê rastî. Tu çêkê. Yanî tu serê bişixulê wexta tu dexwazê tiştekî bikê û tu muhracî pêşiya alemê tu bifeşlênê û tu diyar bikê eno tu rast î. Meselê min got ew meselê ku netewiyê gelekî mezin û mafê Kurda tera ez nasekinim. Ez diştexilim insanek. Û milet divê hemû jî zanibî. Ema meselê wela biçûçik û meselê dîtir kî bi xwe dê di rojekê min neqda we kiriye û ez ne tedexulê dikim û we nabêjim alem dibê genim, alem dibê mazot, alem dibê nza çawa ez nêzîkî va tişta jî nabim. Bes wexta bû mesele mafê netewiyê ê miletê Kurd tê hûnê ewel yek min di wecihê xwe de bibînin. Û xisûsen wexta hûn ji riya Serok Abdullah Ocalan derkevin. Hûn derketine gelekî ha. Hûn gelekî jî derketine. Hûn ji riya fikrê Serok Abdullah Ocalan gelekî derketine. Ne ev karê hûn dikin ne li gorî fikra wî ye. Û ne li gorî daxwaziya wî ye jî. Û hûn gelekî hatine guhertin. Bi rastî ez bêjim. Niha hûn bûne ê pera, hûn bûne ê mensiba, hûn bûne ê tiştê dinyayê ê ku esasen fikirê PKK'ê de ev tiştê hanakê nebûn berê. Û careke dî ez ji we re dibêjim, tara milet rehmê nakî. Milet dûvre rehmê li we nakî. Ji ber ku milet we çêkir û milet jî wê we dê erdê. Alemê zarokê xwe nedan û neçûn ser seda Tişrînê sekinîn ji bo ku hineka ehmaq werin û bi siyasetê kar bikin û siyasetmedarê herî qewîn li terefa deynin. Tera ev di vê rêxistina ha de nîne ha. Di vî fikirê ha de ev tiştê wilo nîne. Ê jê hatî bê, kurê kê bê û çilo bê, feqîr bê, zengîn bê ew diçê pêş. Wasta û ev tiştê we niha kirî û we di nav xwe de peyda kirî û evna têr e û evê dîtirkê evna nîne di nav vê rêxistina de. Hûn dûrî fikrê serokatiyê ketine. Gelekî jî. Esasen hê te danî ku eslasen îhtîrama General kiribana, General Mezlûm Ebdê û siyasetmedarê me yê herî mezin wilo nedikirin, bes ev ne hineke dîtirkê ne, di bin re bin re ne, grûp in. Wilo nedikirin wefd nedişiyandin. Wê li bênda wê bana heta ku ew ê hana bakirbana General wê gotibana ka wefdê te, kam axirîn. Û heqîqet jî wilo ye. Heta serokmedarê xwe û siyasetmedarê xwe biçûçik dikin. Dewletê dinyayê jî bi çavekî biçûçik li we dimeyzênin. Ji bo hûn zanibin ha. Kengî we dît durziya xwe da pêş, hûn jî xwe bidine pêş. Kengî we da we dît Elewiya jî me ne lazim e ku eqeliyat hemû bikevine tê de. Ne bes Kurd tenê ne wilo ye. Çima hûn û sîbaqê dikin berî eqeliyatê dî hemûyî? Sual di vir de ye. Manê ewil herê wê kêmtir dê. Hûn esasen meyzê ne tiştekî ji we re bêjim. Niha ku Elewî xebera bikine me û Durzî xebera bikine me û filah jî xebera bikine me tira heqê we heye ha. Heqê we gelekî heye. Li ê herî qewîn di Sûrî de em in. Ku me tenazul kir ew ê dîtir kê li ber linga diçin. Û li vê derê ne ez dîfaa we dikim qesda min. Bes ew çavê we li me ye. Niha Swêda çavê we li me ye. Sahil çavê we li me ye. Eqliyatê Tirkê hemûka çavê we neke li me ye. Ka wê Kurd çi kin? Ew ê mezin in, ew ê bêhtir sîlah destê we de, ew ê herî qewîn in. Te fêm kir? Wexta ku hûn bibînin, hûn sivik in, hûn baz didin û ev dewletê dema we nake dikin ji vî alî û ji vî alî. Hemû ji we aciz bin û we sivik hesêb bikin. Careke Tirkiyê ez ê vêna xweşik diyar kim ji we re. Ez ne dîfaê eqeliyata dikim ê Sûrî de. Ez ne dîfaa we dikim. Ez dîfaa mafê Kurdî dikim. Bes tişt bi hevdû ve girêdayî ne. Wexta bibînin hûn eqeliyatê dît Sûrî de, bibînin hûn sivik in. Û hûn bay qûna Colanî dikevin û hûn ji wayê mafê wî mafê wa cem wî ye. Eqeliyatê dîtirkê li we dimeyzênin. Sibehî karin bêhtir zîîf jî bibin ji ber we. Heqîqet jî wilo ye. Û dewletê dinyayê şertê we ser es Colanî çi ye divêt eqeliyata hemûkî jî bihemênê û tu tevlî xwe bikî bi hikûmetê de. Ji bo hûn zanibin ha, mafê eqeliyatê dîtirkê hemûka bi me ve hate girêdan. Em bêjin em nebêjin. Kêfa me bê wele ne bi kêfa me bê. Mafê hemûka bi me ve hatiye girêdan. Wexta te tenazul kir, hemûyê Tirkiyê ji te biçûçiktir in. Hemû ber linga diçin. Û heqîqet jî ev e. Careke Tirkên xwe vegerin ku ez bim ez ê wî wefdî Şamê vegerînim. Heqîqet ji zêwlok e. Eya tişt hiceteke siyasî keza wa nake ez ê bînim û ez ê bêjime dewletê dinyayê hava min şiyand ji bo bê hicet jî. Hava min wefdê xwe şiyand du roja sê roja ji li wê derê ma û wefdê me va vegeraha. Ez wefdê xwe yê kurdî naşînim. Wefdê kurdî neçin. Heta ew newna cem wa. Bê kerem kin hûn werine cem me Qamiş em ê ew ji erda Sûrî ye. Em ê li vê derê em ê guftûgoyê bi hev dora kin. Çima hûn ê çine? Meyzêne heta di mefahîmê nefsî de. Mefahîmê nefsî de. Wexta te ser erda xwe mufewadata dikê ne wexta ku tu diçê wê derê. Heta eynen weka yariya futbalê ye. Di ji aliyê nefsî wanakê ve wexta ku ew têne cem te nefsiyen di hundirê we de wefdê wanakê di hundirê xwe de şikestîne. Ew hatine cem te. Ne weke wexta ku tu çê cem wa ji ber ku tu şikestî. Heta ji mecalê nefsî de ha. Ez naçime cem wana. Awa me Tarîq Qamişlo heye werin hûn çi dixwazin li vê derê cem em emen tere jî. Ez naçim ser erda wana kê guftugoyê bi wan re jî nakim. Fêm nakin, na fêm nakin, heqîqet jî fêm nakin. Ez hêvî me hûn qeweta xwe zanibin. Tara hûn gelekî bi hêz in û bi qewet in. Xwedê hûn ji dewlet me bi qewettir in. Siyasî in jî û eskerî in jî. Bes heta niha we qeweta xwe nas nekiriye. Mexabin. Ana kulen ez bêvî me nama me giha û tiştê ku min dîtî û ez dibînim ez têm dibêjim jî û bi rengekî ez zanim digihê wa û hûn dûrî gelekî fikrê serokatiyê ketina bi gelek gelekî jî. Hûn bûne xwedî mesleha, hûn bûne xwedî pera, hûn xwedî menasib û hemû jî divê hûn tiştekî tenê zanibin ha. Bi xêra wî yê ku 27 sala ketî hepsê de xwe kira tedhiya.